Capitulum nonum. Accipiunt etiam illud luce, quod Petrus zigzit Christo, cum ait ecce duo gladzi ic. Et zicunt quod per illos duos gladios, duo praedicta regimina intelliguntur. Quae quidem Petrus zigzit esse ibi ubi errat, hoc est apud se, unde arguunt illa duo regimina secundum autoritatem apud successorem Petri consistere. Et hoc ad dicendum per interpretionem sensus in quo fundat argumentum. Dicut enim illos duos gladios, quos assignavit Petrus, duo prefata regimina importare, quod omnio negandum est. Tum qui illa responsio non fuisset ad intentionem Christi, tum quia Petrus de morre subito respondebat, ad rerum superficiem tantum. Quod autem respontio non fuisset ad intentionem Christi non errit in manifestum, si considerentur verba precedente ad causa verborum, propter conscientum quod hoc dictum fuit in die cene, unde Lucas incipit superius sic, venit autem dies acimorum in quo necesse erat occidi Pasca, in qua quidem cena prelocutus fuit Christus de in graente passione, in qua oportebat ipsem separare a discipulis suis. Idem scendem quod ubi ista verba intervenerunt errant simul omnes duodicim discipuli, unde parum post verba premissa dicit Lucas, et cum facta esset ora discubit et duodicim apostoli cum eo. Et ex inc continuato colloquio venit ad ec, quando misi vos sine sacculo et perra et calciamicis, nunc aliqui defuit vobis? Ad illi dixerunt nicil. Dixit ergo eis, sed nunc qui abebat sacculum tollat similiter et perrem, et qui non abit vendat tunicam et emat gladium. In quo satis aperte intentio Christi manifestatur, non enim zisit ematis vel abeatis duos gladios immo duodicim, cum ad duodicim discipulos diceret, qui non abit emat, ut quilibet aberret unum, et hoc etiam dicebat premonens eos pressuram futuram et discreptum futurum erga eos quasi diceret, quosque fui vobiscum recepti erratis, nunc fugabi mini. Unde oportet vos preparare vobis etiam eaque iam pruibui vobis propter recessitatem? Itaque, si responsio Petri, quae est ad hoc, fuisset sub intentione illa, iam non fuisset rem quae errat Christi, de quo Christus ipsum increpasset sicut multotiens increpavit, cum inciere responderet. Hic autem non fecit, sed acquievit dicens ei satis est, quasi dicert, propter necessitatem dico, sed si quilibet abere non potest, duo sufficere possun. Et quod Petrus de morre ad superficiem loceretur, probat eus fesina et impremediata presumptio, ad quam non solum fidei sinceritas impellebat, sed ut credo puritas et simplicitas naturalis, anc sua presumptionem scribe Christi testantur omnes. Scribit autem Matthäus, cum Jesus interrogasset discipulos, quem me esse dicitis? Petrum ante omnes responsisse, tu es Christus, filius Dei vivi. Scribit etiam quod cum Christus diceret discipulis quia oportebat eum iure in Jerusalem et multa patri? Petrus assumpsit eum accepit increpare illum dicens, absit a te, Domine, non erit tibi hoc, adquam Christus, re darguens conversus dicit, vade post me, Satana! Idem scribibit quod in monte transfigurationis in conspectio Christi Moisi et Elie et duorum filiorum Zebedei dixit, Domine, olum est nos ic esse, si vis faciamus ic terria tabernacula, tibi unum, Moisi et Elie unum. Idem scribit quod cum discipuli essent in navicula tempore noctis et Christus ambulare super aquam Petrus dixi, Domine, si tu es iube me a te venire super aquas. Idem scribit quod cum Christus prenunciaret scandulum discipulis suis, Petrus respondit, et si omni scandalizzati furint in te, ergo nunquam scandalizabor. Et infra, etiam si oportuit me mori tecum, non te negabo. Et hoc etiam contestatur Marcus, Lucus vero scribit Petrum etiam dixisse Christo, parum sub
praverba premissa de gladis. Domine, te comparatu sub in carcerem et in mortem ire. Ioannes autem zigit de illo quod, cum Christus velle cibi lavare pedes, Petrus ait, Domine, tu mici laves pedes, et infra non lavabis mici pedes in externum. Zicit etiam ipsum gladio percussisse ministeri servum, quod etiam conscribuit omnes quatur. Zicit etiam Ioannes ipsum introivisse subito, cum venit in monumentum, videns alium discipulum cunctantem ad ostium. Zicit iterum quod, existente Iesu in litore post resurrectionem, cum Petrus audisset quia Dominus est, tunica subcinxit se, errat aut nim nudus, quod cum Petrus visiset Ioannem zizit Iesu, Domine, ic autem quid. Juvat qui Petalia de archimandrita nostro in laudem sui puritatis continuasse, il quibus aperte deprensitur quod, cum de duobus gladiis locebatur intentione simpliciti, respondebat ad Christum. Quod si verba illa Christi e Petri cipite sunt accipienda, non ad hoc quod dicunt itsi traenda sunt, sed referenda sunt ad sensum illius. Gladii de quo scribit Matteus sic, nolite ergo arbitrari quia veni mictere pacem in terram, non veni pacem mictere sed gladium. Veni enem separare hominem adversus patram suum, etc. Quod quidem fit tam verbo quam opere propter quod dicebat Lucas ad Theophilum, qui cepit Iesus facere et docere. Talem gladium Christus emmere precipiebat quam supplicem ibi esse Petrus etiam respondebat. Ad verba enim ad opera parati errant, perque facerant quod Christus dicebat se venisse, facturum per gladium ut dictum est. Capitulum decimum. Dicunt aduc quidam quod Constantinus imperator, monatus a lepra intercezione silvestritum summi pontificis imperii sedem, scilicet Roma, donavit ecclesiae cum multis aliis imperii zignantibus. Et quo argunt dignitates illas deinde neminem assummere posse nisi ab ecclesia recipiat, cuius eas esse dicunt, et ex hoc bene secretur auctoritatem unam ab alia dispendere ut ipsi volunt. Positis et solutis igitur argumentis quae radices in divinis eloquis aberre videbantur. Restant num illa ponenda et solvenda quae in gestis humanis et ratione humana radicantur. Ex quibus primum est quod premicitur quod se syllogisant, ea quae sunt ecclesiae nemo de iure aberre potest nisi ab ecclesia, et hoc conceditur, Romanum reginem est ecclesiae, ergo ipsum nemo aberre potest de iure nisi ab ecclesia, et minorem probant per ea quae de Constantino superius tacta sunt, anc ergo minorem interrimo et cum proba dico quod sua probatio nulla est, quia Constantinus alienare non poterat imperii dignitatem, nec ecclesia recipere. Et cum per sinaciter instant, quod dico sic ostensi potest, nemini licet ea tacere per officium sibi deputantem, quae sunt contra illud officium quia sic item, in quantum idem, esset contrarium sibi ipsi, quod est impossibile. Sed contra officium deputatem imperatori est scindere imperium, cum officium eius sit humanum genus uni velle et uni nolle tenere subjectum, ut in primo uius de facili videri potest, ergo scindere imperium imperatori non licet. Si ergo aliquae dignitates per Constantinum essent alienate, ut dicunt ab imperio et cessisset in potestatem ecclesiae, scissa esset tunica in consulis, quam scindere ausi non sunt etiam qui Christum verum debum lancea perforarum. Preterea, sicut ecclesia suum abet fundamentum, sic et imperium suum, nam ecclesiae fundamentum Christus est. Unde apostolus ad Corinthios fundamentum aliud nemo potest ponere preter id quod positum est, quod est Christus Jesus. Ipse et Petra superquam edificata est ecclesia. Imperii vero fundamentum ius humanum est, modo dico quod.
sicut ecclesiae fundamento suo contrariari non licet, sed debet semper initi super illud juxta illud canticorum, quae es ista quae ascensit de deserto deliciis affluens inigza super dilectum, sic et imperio licitum non est contrarius humanum aliquid tacere, sed contrarius humanum esset si se ipsum imperium destrueret, ergo imperio se ipsum destruere non licet, cum ergo scindere imperium esset destruere ipsum, consistente imperio in unitate monarchiae universalis, manifestum est quod imperii autoritate fugendi scindere imperium non licet, quod autem destruere imperium sit contrarius humanum ex superioribus est manifestum. Praeteria omnis jurisdictio prior est suo judicie, judex enim et jurisdictionem ordinator et non e converso, sed imperium est jurisdictio omnem temporalem jurisdictionem ambitu suo comprehendens. Ergo ipsa est prior suo judice, qui est imperator, quia ad ipsam imperator est ordinatus et non e converso. Ex quo patet quod imperator ipsam permutare non potest in quantum imperator, cum ab ea recipiat esse quod est, modo dico sic, aut ille imperator erat cum dicitur ecclesiae contulisse aut non, et si non, planum est quod nihil poterat de imperio conferre. Si sic cum talis collatio esset minoratio jurisdictionis, in quantum imperator hoc facere non poterat. Amplius, si unus imperator aliquam particularam ab imperii jurisdictione discindere posset cadem ratione est alius. Et cum jurisdictio temporalis finita sit et omne finitum per finitas decisiones assumatur, secretor quod jurisdictio prima potest anciliari, quod est irrationabile. Aduc, cum conferens abeat se per modum agensis et cui confertur per modum patientis ut placet philosopho in quarto ad Nicomachum, non solum ad collationem esse licitam requeritur dispositio conferensis, sed etiam eus cui confertur. Videtur enim in patientiae et dispositio actus activorum in esse. Sed ecclesia omnia indisposita erat ad temporalia recipiende per preceptum prohibitivum expressum, ut abeamus per Matteum sic. Nolite possidere aurum, neque argentum, neque pecuniam in zonis vestris, non perram in via. Nam etsi per lucam abeus relationem precepti quantum ad quedam, ad possessionem tamen auri et argenti licentiam ecclesiam post prohibitionem illam venire non potui. Quare, si ecclesia recipere non poterit, dato quod Constantinus hoc facere potuisse de se, actio tamen illa non erat possibilis propter patientis indispositionem. Patet igitur quod nec ecclesia recepere per modum possessionis, nec ille conferre per modum alienationis poterat. Poterat tamen imperator in patrocinium ecclesiae patrimonium et alia debutare, in moto semper superiori dominio, cuius unitas divisionem non patitur. Poterat et vicarius de recipere non tanquam possessor, sed tanquam fructum pro ecclesia pro Christi paperibus dispensator, quod apostolos fecis se non ignoratur. Adducunt quod Adrianus pape Carolum manium sibi et ecclesiae advocavit ob injuriam Longobardorum. Tempore desiderii regis eorum et quod Carolus ab eo recepi imperii dignitatem non obstante quod Michael imperabat apud Constantinopolim. Propter quod dicunt quod omnes quae furunt Romanorum imperatores post ipsum et ipsi advocati ecclesiae sunt et debent ad ecclesia advocari, ex quo etiam secretur illa dependentia quam concludere volunt. Et hoc infringendum dico quod nihil dicunt, usurpatio enim iuris non facit ius. Nam si sic eodem modo auctoritas ecclesiae probaretur dipendere ab imperatore, postquam octo imperator Leonem papam restituit et benedictum deposuit, nec non in exilium in Saxoniam zuzit.
Capitulum undecimum. Ratione vero sic argunt. Summunt etenim sibi principium de decimo prime philosophiae dicentes, omnia quae sunt unius generis reducuntur ad unum, quod est mensura omnium quae sub illo genere sunt. Sed omnes homines sunt unius generis, ergo debet reduci ad unum, tanquam ad mensuram omnium eorum. Et cum summus antistes et imperator sint homines, si conclusio illa est vera, oportet quod reducantur ad unum hominem. Et cum papa non sit reducendus ad alium, relinquitur quod imperator, cum omnibus alii sit reducendus ad ipsum, tanquam ad mensuram et regulam, propter quod secitur etiam idem quod volunt. Ad hanc rationem solvendam dico quod, cum dicunt ea quae sunt unius generis oportet reduci ad aliquod, unum de illo genere quod est meturum in ipso, verum dicunt. Et similiter verum dicunt dicentes quod omnes homines sunt unius generis, et similiter verum concludunt cum inferunt ex iis omnis homines esse reducendos ad unum meturum in suo genere. Sed cum ex ac conclusione sub inferunt de papa et imperatore falluntur secundum accidens. Ad cuius evidentiam scendum quod aliud est esse omnium et aliud est esse papam, et eodem modo aliud est esse hominem et aliud esse imperatorem, sicut aliud est esse omnium et aliud est esse patrem et dominum. Homo enim est id quod per formam substantialem perquam sortitur sepsiem et genus, et perquam responitur sub predicamento substantiae. Pater vero est id quod est per formam accidentalem, quae est relatio perquam sortitur sepsiem quedam et generus, et reponitur sub genere ad aliquid sive relationis. Aliter omnia reducerentur ad predicamentum substantiae, cum nulla forma accidentalis per se substitat, obsque ipposati substantiae subsistensis, quod est falsum. Cum ergo papa et imperator sint id quod sunt per quastam relationis quia per papatum et per imperiatum quae relationes sunt altera sub ambitu paternitatis et altera sub ambitu dominationis manifestum est quod papa et imperator in quantu iis modi abent reponi sub predicamento relationis et per consequens reduci ad aliquod existens sub illo genere. Unde dico quod alia est mensura ad quam abent reduci prot sunt omnes et alia prot sunt et papa et imperator, nam prot sunt omnes abent reduci ad optimum hominem, qui est mensura hominum aliorum, et idea ut dicam, quisquis ille sit ad existentem maxime unum in genere suo ut aberi potest ex ultimis ad Nicomachum. In quantum vero sunt relativa quedam ut patet reducenda sunt vel ad inficem, si alterum subalternatur alteri vel in specie communicant per naturam relationis, vel ad aliquod tertium, ad quod reducantur tanquam ad communem unitatem. Sed non potest dici quod alterum subalternatur alteri, quia sic alterum de altero predicaretur, quod est falsi. Non enim dicimus imperator est papa, nec e converso. Nec potest dici quod communicent in septie, cum alia sit ratio pape, alia imperatoris, in quantum iis modi. Ergo, reducitur ad aliquid in quo abet udiri. Propter quod scendum quod sicut se abet relatio ad relationem sic relativim ad relativim. Si ergo papatus et imperiatus, cum sit relationes superpositiones, abient reduci ad respectum superpositionis, aquo respectu quib suis differentialibus descendunt, papa et imperator, cum sit relativa, reduci abebunt ad aliquod unum in quo reperiator ipse, respectus superpositionis absque differentialibus aliis. Et hoc erit vel ipse Deus, in quo respectus omnis universaliter unitur, vel aliqua substantia Deo inferiori in qua respectis superpositionis per differentiam superpositionis a simplici respecti descendens particulatur. Et sic patet quod papa et imperator in quantum omnis abent reduci ad unum, in quantum vero papa et imperator ad aliud, et per hoc patet a rationem. Capitulum duodecimum.
Positis exclusisis erroribus quibus potissime initunter qui Romani principatus autoritatem dependere sicund a Romano pontifice, redeuendum est ad ostendendum veritatem ius tertiae questionis che a principio discutienda proponebatur. Quae quidem veritas apparebit sufficienter si, sub prefixo principio inquirendo, prefatim autoritatem immediate dependere a culmine totius ensius ostendero qui Deus est. Et hoc erit ostensum vel si autoritas ecclesiae removeatur ab illa, cum de alia non sit altercatio vel si ostensive probetur a Deo immediate dependere. Quod autem autoritas ecclesiae non sit causa imperialis autoritatis probatur sic, illud quo non existente aut non virtuante aliud abet totam suam virtutem, non est causa illius virtutis, sed ecclesia non existente aut non virtuante imperium abuit totam suam virtutem. Ergo ecclesia non est causa virtutis imperii et per consequens nec autoritatis cum idem sit virtus et autoritas eius. Si ecclesia A, imperium B, auctoria sibi virtus imperii C, si non existende A, C est in B, impossibile est esse A causam eius quod est C esse in B, cum impossibile sit effectum precedere causam in esse. Aduxi, nihil operante A, C est in B, necesse est A non esse causam eius quod est C esse in B, cum necesse sit ad productionem effectus preponere causam presertim efficientem de qua intensitur. Maior propositio uius demonstrationis declarata est in terminis. Minorem Christus et Ecclesia confirmat. Christus nascendo et moriendo ut superius dictum est, Ecclesia cum Paulus in activus apostolorum dicat et festum, ad tribunal Caesari sto, ubi me oport judicari, cum etiam angelus Dei Paulo dixerit parum post, net mias, Paule, Caesari te oportet assistere, et infra iterum Paulus ad Judeos existentes in Italia, contra dicentibus autem Judeis coactus sum appellare Caesarem, non casi gentem meam abeens aliquid accusare, sed ut erurendam animam meam de morte. Quod si Caesar iam tunc judicandi temporalia non abuisset autoritatem, nec Christus hoc persuasisset, nec angelus illa verba nuntiasset, nec ille qui dicebat cupio dissolvi et esse cum Christo, incompetentem judicem appellasset. Si etiam Constantinus autoritatem non abuisset in patrocinium ecclesiae illa quae de imperio deputavit ei de iure deputare non potuisset, et sic ecclesia illa collatione uteretur injuste cum Deus velit oblationes esse immaculatus iugsda illu levitici, omnis oblatio quam conferretis domino absque fermento erit. Quod quidem preceptum licet ad offerentes faciem aberre videatur, nihilominus est per consequens ad recipientes. Sultum enim est credere Deum velle recipi quod proibet exhiberi, cum etiam in eodem precipiatur levitis. Nolite contaminare animas vesteres nec tangatis quicquid eorum ne immunsi sitis, sed dicere quod ecclesia sic abutatur patrimonio sibi deputato est valde inconveniens, ergo falsum erat illud ex quo se quebatur.